Hello guys, no jotono phai kaham phungkam tuk channel ke tini ba do ke chumnai leina tini kha anro no sayek nari nai Chandrayaan 3 ni kauk mano se kahama ke anro no kaupru bai saspayek nari nai ake chung bo lai thanai no kha salni saltham skango ba 23 August 2023 yo bo August tani no kha salphbe thamawa chungjo to chini India hama no chung kha ba chalayo abuni salwo aboke mamin ke Chandrayaan 3 mission talo thangi bung kahama ke aro kaham kru ke thangi klai mai mo ni bok pando ke job no kha ba chaye chini India hama nango joto khaba chaye trilayo ake India hama nang ma se thawya purthim bima nango bo hama nango se joto jeting haktor ni bro po chini India ni kheye bro na he ye khaba chao ake bro bakhan ong sing khu inka bodi kheye narok bangma bro bo Chandrayaan 3 ni kauk mano narok na pena khaye ma chao ake nu phona nu pena khaye ma chao mami ke to bo bari kheye viral ong ye to Chandrayaan 3 ni kauk ma to trending ong ye to himbar pho tini bo duwa no kahama ki sayek nari nai bo Chandrayaan 3 le mafi ake bini ingkong ni kok marulit mafi abo joto suno no details ke sayek nari nai narok video no rai samoji katha yanjora nai tonde abo kinaro kahama ke kau gru bai srai ke nai jimai ni maine ingka phaje tawo chung kau pani jilaw haye kau mono tawo chung rai salai na ingke bo Chandrayaan 3 yamo Chandrayaan 3 yamo let mani bo pando hyo phinke bo Chandrayaan 3 yamo ke bo ke chini India ni scientist rao talo thangi klai onima ba talo thangi bera onima ni missions nammo taw bo bai ke dope thamma ka ha taw bo taklai hui saymo bo 2023 ni bo taw August talo hui saymo bo ma bai ke dope thamma klai ha talo mission kemo ba talo thangi bera onima ke chini scientist rao rocket hui samo inka bo roke brepo hui sayo inke taw bo taklai ni Chandrayaan 3 ni khoye skamo pho wai ni hui sayo ha himbar pho skangu hui sayo mo dope ni mar pho ke kahama ki success maya chomodi ke je taklayo bo 2023 August 23 yo thangi klai kahama kaham pro ke thangi klai success maya modi ke skangi dope ni ma hui sayo mo ke umaya inka bo ni bo ye se chini India ni scientist rao ba ISRO association rao ISRO Indian Space Research Organization rao bo bro bom thoro se bo ISRO thoro se boma space no ke snamo ba boma rocket no ke bro snam ye hui sawo inka bo roke puila ni dope hama Chandrayaan 1 ye chung abno ke mu phaya ha Chandrayaan 1 oke aboke 2008 bo 2008 go buno ke launch ke wo 2008 go buno launch ke ye arfo ko buno purthim binjio bachini Indian jinyo buno talo thangye bera ye di talo thangye aro talo ni information no purthim bio ko thera di ya ko rocket snam ye Chandrayaan 1 no hui saya ha Chandrayaan 1 mission ke phi ha himbar pho abuma mission pho no thangye le so ye ha talo le thangye so ye ha bo sar pho chongmodi ke je bro plan bro chongyi hui mosu abo su so plong ke ye abuma mission ong yang ye tha ar pho no abro 95% le successful ong ha tre san bo ye successful ong su ma yang ye tha puila do pha ma pyo mo ke ka bo Chandrayaan 1 mission puila 2008 wo ar pho hui saya mon chi yo no chini India ni scientist tre talo ni information ba talo ni khuporo no abo bini nangkhru mo bai ke abo rocket abo Chandrayaan 1 bung nangkhru mo ni doyo ke bang ma information ro mai ha talo brike to ma to abo di mar kono simai ha inkar fu Chandrayaan 1 chinyo mai ko mo information kaham thau ke tal ning sinyo po tui tongo talo po tui tongo ye chini India ni scientist ro simai ha ba hama nang ni scientist ro simai ha chini India ni bo Chandrayaan 1 mission ni bo pando ke ye inke talo tui tomo ke tui le tomo bo sar po abro tomo ke ice ba ye indu do ke se aro ke chang ye borof meyo borof ndu ke se khaye to inke abo Chandrayaan 1 chini information abron chi khupor mai ko mon cha ko chi khupor mai ko mon chi yo chini India ni scientist ro ba hamano ni scientist ro bro jan nin thobi yo chong la ye tomo abo tal sakawo ba abo tal ni misio tui tong nei maro ba abo ba bro nusuro nungye thangmai mode mara ke bale tal ko de bro nusuro thangye tong changmai mode ongno bro ni rangma ro thangye tongha simke abo tui ro no nungye draw mai mode ongno abo ro no chini scientist ro research ke tong ba chini singkrum ro inka abo ni Chandrayaan 2 bo Chandrayaan 2 ke bo ke 2019 no se launch ke o 2019 no launch ke ha bo bungno ke abo bungphono successful omaya Chandrayaan 2 phono bungphono successful omaya thangye soye ha bo se klai ti yo ke abo bungke crash ong tha bo chini Chandrayaan 2 ke panslayo bo mission ke tham Chandrayaan 1 2 3 nimsinyo rang bai thau abo rocket no stamo nei ma babo mission no
matang khe man bo ye rang bai thau ke khenang nei po Chandrayaan 2 bungno khenango ingka bo project ni budget rok no sisa sayek nari nim chupio Chandrayaan 1 mission ni bo ye project sam olem sa rang bai thi ha ake 2 ni bo ilam sa bai phi ha 3 ni bo ilam sa bai phi ha borom bo taw chung kya ke phalai na ingka poila bo Chandrayaan 1 mission abo rocket samamon bo pandor rang bai mokhe 386 crore baso rang bai ha abo Chandrayaan 1 rocket ni bo ye crore rijak tham kur broido baso rang bai ha Chandrayaan 1 ni bo ye 386 crore rang spaye snam yaw ha snam pa ye rocket ro jai kho sayo pa ye no bo sar pho success ong so maya khe ong ye thanga sok cho khe kha boni Chandrayaan 2 snam yaw phi ha aboro ni experience la ya bos kampula Chandrayaan 1 ni chinyo je information mai mon de yo 3 scientist ro bro ni technology na upgrade khe ye bro 3 ta sa chung snam phi o chas nam le kha Chandrayaan 2 ye Chandrayaan 2 khe bo ke tai pono na sapai khare ha 2019 no launch khe o 2019 abo borsio launch khe phi ha abo ni bo pandor rang spai o moro khe bo 150 crore rang spai o ba crore rija chai kunnuichi bas o crore spai ye abo rocket bo ye samung tang o Chandrayaan 2 ni bo ye 850 crore rang spai ye abo rocket na phos nam phi ha bo sar pha bo pho thang ye bule talo pho klaya khosis kang se crash ngi tha abo ma Chandrayaan 2 khe ingka abo de khe ye pa ha boro ni information ro no thum ye abo asol experience ro no la ye chini Indian scientist ro tre bro upgrade khe ye ka thau mo khe takle bo 2023 o khe Chandrayaan 3 mission bro start khe pya Chandrayaan 3 mission bro koi sa phe na phi ha Chandrayaan 3 mission ni bo pandawa bo rocket ni bo pandawa snam yo mo rang bai mo ro khe 615 crore ba crore rijado akhe chra baso ho crore bai ha 615 crore baso ho rang spaye bo Chandrayaan 3 ni rocket bo pandawa pos nam yo phia ke Chandrayaan 2 no chongtha singke 20 ta sa dam playo se bo ma rocket ke snam yo pai ha inke bo bungno ka thok mo bo bungno thangye talo ko kaham ke bung soft landing ke me ha ba kaham krong khe ya dera thong thang ya khe bung aro talo kaham ke thangye klai mai ha inke bo ro ke Chandrayaan 1 2 3 bo ke thami budget ba rang bai mo ni kok maro se inke taw khe chong Chandrayaan 1 2 ni kok manole be ra ye taw chong mi Chandrayaan 3 ni kok mano salai na inke bo Chandrayaan 3 bo ma rocket ke bo launch ke mo chung jo to sio bo lai thane tal 14 July 2023 bo ni salo se buno ke launch ke mo jaga ke bo ke Satish Dhawan Space Center jo se buno ke launch ke o aka bo Satish Dhawan Space Center ke bo bung tomo ke Sri Harikota Tirupati District Andhra Pradesh State Andhra Pradesh hathi nim singo se tongo aboma jaga ke inke Andhra Pradesh ni bo Sri Harikota yani ma jaga aka bo space ni mukhe bung ha Satish Dhawan Space Center aka aboma jio se buno hui sa yawo bo lai thanai 14 July 2023 oba July talni nokha salchi brima bo borsini bo 2023 borsini boro se bunoke launch kiye aron jo se bunoke buiko sariye puyawo inka abo dekiye bunohui saya paye bom ya khelai thanima 23 August 2023 bo August talni nokha salkhobe thamau ke bo talo thangi sogi ha kaham krukhe no bo aro thangi klai ha inka bo Chandrayaan 3 mission ni rocket bo thangi so imo putin binchio talo thangi so imo rocket Jomawa salkurnoi talha nokha salchi basoho bong somuila ha salkurnoi nimsio no bong putin binchio talo thange soge ha inke boke tawani jerti ni bo Chandrayaan 3 bong thange bi ni mission duration so ha bong sa somuyo talo thange soge phi moma ke boke Jomawa nokha salkurnoi 40 days bong somuina ha talo thange somnima inke bo Chandrayaan 1 2 3 rocket ronos nami tongaile buktima umtho ake buktima company phi inke bo rocket 1 2 3 bo Chandrayaan 1 2 3 bo ronos namne ke pahachini bo ISRO association ro ISRO tho ro bo process namo Indian Space Research Organization bom tho ro se bo rocket ro ke namo inke bro be samyo paimo rocket ro so se baso je tawo talo mission themo ba talo hui sa ye tiamo rocket bo ke thama rocket inke paha abo je hui sa mo jaga abo space center phono abo ko paha sen no Satish Dhawan Space Center Andhra Pradesh ni chingyo so no hui sa yo bo rocket ke tham je tawon jara hui sa ye tiamo talo inke phaji taw ke chungbo Chandrayaan 3 ni rocket hi mo rolem sa bule jomawom sa so bi nim sa le hli phi abono po taw chonsi sa silai phigrana bo Chandrayaan 3 ni rocket ni mungkhe LB-M3-M4 se yo rocket ni mung ha inke mission ni mungkhe bo Chandrayaan 3 no ha bo ke mission ni mung rocket ni mungkhe bo LB-M3-M4 bo ke rocket ni mung se inke abo rocket hi mo rocket jomawo 3900 kg kawo saisi tham bija sku kg baso 3900 kg baso bungkhe
flipio jamawa inke abo bini msa wallet mat matong pi inke abro ke msa bini jamawak chau tham ko ba mani mung tham ko abo bini model rocket mat ma inke bini model ke propulsion model ye ke ha tong pio ke abo ni ke lander model ye tong pio abo ni ke rover ye ke ha tong pio ke bo brau kro tham bo brau ke tham mani no se abaso ke tham mani no sa aro rocket ko hango ke ye puisa yo inke abo flimo ro ke propulsion module bo bung flimo ke 2140 kg bo saw ni flio ke bo propulsion model mo ke bo ke main abo rocket im saw saw ha inke abo bini singo se abo lander ake rover abo brau no pahas tau pa ye tuina yo ke bo bung saw flimo se 2148 kg kawo kg saisino rijaha kur bricha ibaso bung flio abo propulsion module bung saw ni flimo 2148 kg bung flio inke abo ni lander module abo bungke abo lander module no mung phayu yo phio Vikram ye bini mungke Vikram yo phio inka abo bung flimo ke bu 1726 kg flipio abo lander Vikram ke bungsang ni flimo inke 1726 kg ba kg saisa rija sni ake kholpe do baso kg flipio bo lander Vikram ke inka abo ni tre ka tompio rover abo rover ni muno ke Progyan ye mung phapiu ye ochini Indian scientist bro abo rover ni mung no Progyan ye phawo ke bo bro plak tham ning singo buktima manilet matma samung tangpi abo no pa no sayek harinai inke bo Progyan rover bo bung fimo ke bu 26 kg kaw bungsani ba 26 kg kholpe do baso bungsani flio inke bo bro plak tham bo bro mani mung tham no se aketra bo mung tham ning singo abo mani ning singo test mani instrument je nangmo abo rokono tongpayo abo singo inke phaji tau ke chong bo brau ke thamni samulet matma abono ko tau chung silai phigrana inke puila tai ko arona sayek narimo propulsion module bo bung samung tamo ke bo bung ke bin samung ke abo lander Vikram bai abo rover Progyan bo brau ke dino kaham ke ye kaham prung ke safety ke ye tuinang ye talo tuinang ye klai ri nima abo bini samung bin pocha ke abo se kaham prung ke jepho kraya bo ya ke ye mohang ya ke ye abo lander Vikram bai Progyan rover brono tuinang nima bini samung inke borono baha bole chongpai tongnai bo talo hui sayoma rocket nimsio ba chini India ni scientist ba chini India ni singkrong bro rokode aro rocket nimsio thangpi inge inke borono no clear kerim chu no no strike ke sayerin chu phio bro le ke ha pothangya ko chini India le tawoni jarawale talo le ke ha pothangya ko rocket bodingma mission le bro khele pio yako tawani jarawa se takyo se puila successful ke tumayo success mission ke tumayo abon bapandawo bro rofono future le thangna hi asa kyo chini Indian scientist ro moon wa batalo thangi bro ko yapai riena ya asa kyo imarka tawn jarawa le bro umsaule ke ha pothanya ko scientist kya no ko ya ko bodima mission wo rover no se ba robot no se machine no se hui ye pa ha abroni information no thumbi ye tingya inke sem abode jetaklayo bo August ni 23 August 2023 yo chini bo Chandrayaan 3 bo buno hui sayomo ko abode no aboroko rover se bose phango abo rover ni muno no Progyan ye phayo ge o inke tai ko no na propulsion model ni samung sapai haria tauke lander abo lander Vikram bini samulet mapi inke abo lander Vikram ni samung ke bungke abo talo sokti to ni jarau ka abo propulsion model bungse tuinana abo module propulsion module bungse brown safety ki aro bini misinyo kho ye bungse tuinana inka ro sokti to ya sinke bungke ka ye thangnai ka ye abo lander bai abo rover brown ke phuithayu nai talwa ke abo dikise abo propulsion model msau rocket msau song ha bo bung ka pai thamoni ya bo ke abo lander Vikram bung te ke ye krai khainang ye te ke bung thang khaye aro talo bung te ke playe nai moha dera thung thang ya ke kaham bung ke bung playe nai inka abo thang ya aro talo kle ne ma ka ha lander abo Vikram ni samu inka abo ni aro talo thang ye klai pe phule abo talo le spot thang ye berai nai abo talo le berai ye spot chini putin biole chini India ole babo chini ha ole spot abo ni khupor ole ku phinai aro talolet ma tongpi ma jama swale tongpi ma information kaham tongpi abo ronales po information dinai nia singke abo bini samung roke abo joto suno nayane ni samung roke chini Progyan rover no buno se pocha be yogia ha thangni nung se aro thangye so yeke nung se aro ni information no kaham ke India ba putin bio ko khai dinye buno se proyebio inka bo lander ni samung Vikram ni samung ke talo thangi klai nema bunaro le bere le naya abo talo thangi klai ri nai inke aro klai pai ke abo Progyan rover Progyan bungke
aro te ken kai khaye aro talo bungke beraye pa hajago beraye bungka aro information no thumye photo clips makmu pa habbu pa ye bungke jangchini singkrung ro no khoi phinai kha bodi khi se samung onglayo boklak thamni samung ro bo bro bo model ke tham ni samuro ke bodi khese inke tawna ro ba habule chopai tokna chini purthi binchiyo talo so nei ba msa jora hakchal phi msa kilometer ka phi ye tawna ro chopai tokna inka ba pa no sayeri nim chupio chini purthi binchiyo talo thawne ha singkhe jomawo 3,84,400 kilometer chong thangni naw chong aba so lama hakchal aboro soini naw 3,84,400 kilometer basu chalo puthi binchiyo talo soni makhe puthi bi bai tal kaulemo ba chalemo ke basu chal lepio 3,84,400 kilometer lokha ke tham akhe saisi kurbroi ke broi akhe tre rija broi basu kilometer chal lepio chini puthi bi bai tal bobung chalemo ke abasu no se chini bo Chandrayaan 3 rocket bobung ke nokha salpur ni bai bong thangi suio 40 days nimsiyo bong putin binchiyo talo thangi sogiu inke tawke Chandrayaan 3 rokele bongle thangi talo le sokhi ha inke aro talo sopai male talet mat ma samong phinai inke aborauke tawo je talo thangi klai ha Vikram lander bong talo tinai klai ri ha inke robar progyan abo progyan ke buke abo talo beraye hathi sang songni ni bang ye 14 days ni bang ye bong 23 August bong thangi klai ha ke abo saljiyo bong start khiye Jomawa hati sal chonglei bung abo talo beraye nainai abo talo beraye bo hati sal chonglei bo 14 days chui do din nim sinyo se bung pa habo talni je beraye naini ma je bini capacity kamus ni bung beraye nainai je bini phain kamus ni bung beraye aboroni information rono pa ha chini jang purthim bio khithainai abo robar khe abo program robar khe bungkhe lander Vikram no information thumye rinai abo Vikram khe bo abo lander Vikram khe bungkhe bo orbit about orbit jinyo bo information ipinai orbit jinyo ke bo chini putin bio so pinai information chini singkrung ro mai so nai kabono mai so paye tre biskawa technology upgrade ke chini scientist ro ka ke biskawa bro ro ko thangye talo kamai ni ma aboro kono bro te technologies nam nai hiye ma chong so pio inke phaje tawle bo rocket nos nam nai ro les post po pia ro team les post pole tongphi bro ni muro no po chong siplai tongmai na de tawa chaboro no ko sisa sayek na leina inka boro ke Indian Space Research Association ni chairperson S Somnath Yaneha bungka ro ni chief ha inka boni khuipiye mission director tongpyo S Mohan Kumar Yaneha bo bung ke mission director se inka boni khuipiye associate mission director tongpyo G Narayanan Yaneha bo bungke associate mission director inka boni khuipiye project director tongpyo P Dira Muthubel Yaneha ka boni khuipiye deputy project director tongpyo Kalpana Kalahasti Yanema bo bungke deputy project director se inka boni khuipiye vehicle director abo bini mungke Biju C Thomas Yana tongke bo bro ke bo ISRO ni team ro se bo Indian Space Research Association ni team ro abo rocket nos namnai bro se ke bo bro se pa ha joma ke palba hala ke samutang le bo rocket nos nam sname putin bincho talo saye tong chini Indian chinyo ke tawan jora chong saye tha singke putin bincho talo thangi klai mani ma rocket le joma wo haktor khongri chosko abo rocket bukti inke Number 1 ke US, aboni Russia, aboni China, aboni tawo number 4 ke chini India. Chini India ke number 4 oklayo talo thange klai mainima ba talo mission kemo successful mumai mo nim sinyo puila number 4 oklai sine ke chini India. Ke chini India first kam ke tham haktor US, Russia, China bobrong already thange talo klai pai ha. Himbar pom talni South Pole, abo South Pole hanima jaga abo area wo thange klai nima ni kono saita singke chini India no puila ongye tongo chini India se puila talni abo South Pole hanima area wo puila thangi klai wo chini India ni bo Chandrayaan 3 mission ni rocket inke bo joto su rocket ha Chandrayaan 3 ni kaukma bombre ki talo thangi klai break wo thang ake lokha salchu nimsio bo talo thangi sokhi akaro talo thang pa yele tawole abo program robar le bullet mat ma samutang na moni kaukma ro inke na ro trebo Chandrayaan 3 ni kaukma no khangcha singena ro channel bai krungi tondi phungkam channel no subscribe kiye na ro kahama kinaro kungpai tongde abong hasing kenaro Chandrayaan 3 netre update ta nono kawbru bai sayek narinai taubo phainai no kha hatisang chongni nimsinyo chini program rover program bulet mat majora samung tanget mat majora khupor thumye chini India chini bo hawa bo purthim yo khaino
abo bini kok maruna chong kawru bai khane ni bapando khenaro channel be krung khe toni yen rojotono masi review ke tini ni video le bono bo video no naro chaya singke like khedi ke channel no subscribe ke konya ta singke subscribe khedi tre body bis ka pho video kaham kam naro nu sofei ni bapando ke tre bo video no naro chaya singke share khedi share ke yetre je kawru bai kien chimche tonai nan che tonai ron khonaro share ke yetnodi abong ke bro pho na ye kama ke kawru bai na so ye bro pho mkawo khakchang ma tong yawan ye mkawo ma chong phiyo ke tinyo chombor ma kathagrana no ma so kaw sam chomoro ta singke ba no ni khakchang mo kaw tirim chomoro ta singke naro comments box o comments deke sironi mata podi ke chonchi ma lekna trevis kam video tinyo chombor ma kathagrana no video na rai samonchi kathayan jara nai timon bapanda no jotono khakchang